Kha Siangtho le a sathau nekpa Sia Suan i sapna in ah i khutte sanglap in ah beng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Bang tu a cik a teng tu lo ding. A vanglian Pa Pasian, nang mah in ah nangma lim le mel suan hong bawl mihingte manpha hong sa in ah, hong lunglut ngiat in ah, aw Pa Pasian Topa, hong don in ah, hong kem in ah, Pa Pasian Topa, hong itcip tawntung Pasian, nangmah nong hehpihnate lamdang hi. Topa hoih hi, kua a dingin ci-in ah ka pulak bek uh hi lo in ah, ka nuntakna sung nangmah hoihna hong ciam khasak a, hih bang hun hoih hun pha hong musak Topa, nangmah min siangtho Pasian lungdam thu kong puak uh hi. Topa, kum bangzah hiam khat lai pan nangmah gam a ding in ah, kha mangtang sepna, aw Pa Pasian, an guai hong tun, suan hong tun, hih Zomi Laizom pawlpite tawh cidam tak a hong kipasak Topa, tua nakpi tak nuam in ah lungdam thu kong puak uh hi. Hih pawlpite Jesu thupha ngah semsem ta uh hen. Tu-in ah keimah nasempa in ah hih pawlpi a ding kisam ka sak thute keima kam le muk tungtawn pen ah hong gen hi dingin, Topa Kha Siangtho kithuahpihna kisam mahmah ka hih man un ah, tua Kha Siangtho kithuahpihna deih kawmin ka vai a om lai ding khempeuh na khut sungah Nazareth Jesu min tawh kong kiam sa uh hi Pa Pasian aw. Ka la guai lungdam pek mah den tu ko ve. A masa pen in ah, ka bang lah hi lian kei e, ci nuam piang lo king. In bang hang hiam cih leh, 2006 kum in ah, Lebu pan in ah, a lamdang tak in ah, Lamka ka innkuan uh a, a va hawh pak ding ka sung va dam lo ve a, ka pai uh leh, Pasian in ah ei ut thu a hong makaih khol lo in ah, ama a i hih mawk ciang a, halleluiah, halleluiah, ama a kihih mawk in ah, ama hong sak a hong makaih ei lam pan a, na thukim uh hiam hong ci lo mawk in ah, hoih a sak a hong makaih mawk in, Lebu pan a ka sung va dam lo ve a pai in ah, 2006 kum February kha pai pen tu dong a tam ka ta zen le Lamka. A lamdang mahmah hi, Topa makaih dan mu. Tua tawh a tomin gen pak lehang, 88 Kawlgam buai lai a, sangnaupang fingfe galtaite Lamka lam a tampi tak na na om uh in ah, tuate a nungta Pasian a theih loh vive hi maw, khai khai na tuate lakah missionary ding a kisam mahmah na na hi in ah, ci pak ni in ah, tua tawh va kituak ka hih ciang a, tu dong Lebu a ciah zo lo in ah, nungkum November kha hiam khat in ah, Lebu a kileh a, hi lo, kha vei va pai in ah, tuate ka nasepna uh in Mawlamyine kha vei va kileh in ah, cih bang dan a, a va kileh vei va pha in ah, Lebu a ka inn bang uh bel, mi in na lei hi in ah, ka van teu bel mang nawn kei. Pasian hehpihna tawh, tua Lamka ka tun khit uh 2006 kum, 2007 kum hiam khat a kipan in ah, hih Zomi Laizomte tawh nakpi tak Pasian sepna i kithuah khawm a. Note in nong panpihna hang le note in ah, sun an nong tun man un ah, ko innkuan a kinungta liai liai tu ciang dong a kinungta in ah, tuni a no muh thei a hong kaihna tawh Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Pasian in ah, kha mangthang na itna uh tawh, na deihna uh tawh, na sepnate hong na sual het lo a. Pasian in ah khaici na tuhte uh, kha vei ciang a tu le tu in ah, tua ci ci i muh theih ding a hong khol lo hang, vantung tun ciang in ah i manawh ding a Topa in ah hong na ciaptehsak zizi ahi. Halleluiah. Zomi Laizom pawlpite Topa in a khak semsem le, mission na nakpi tak a sem zo semsem te thupha pia kim ciat ta hen. A hang bang hiam cih leh, pawlpi nasep ding a lo thei lo thu li om in ah, tua thu li teng lakah a masa pen ah, kha mangthang zonna maw, a nihna ah kilawmtatna, a thumna ah, cimawh beidong huh ding samte huhna, a lina ah bang hiam cih leh nungzui sekkhiatna cihna, a siam in ei leng gen mawk leng Mangpau kitil a zong kilawm sim in ah, a masa pen ah evangelism, a nihna fellowship, a thumna ah ministry, a lina ah making disciple, make discipleship maw. Tua pawlpi ka sin a lo thei lo a sep tehteh kul hi a. Hih pawlpi cih pen bel Topa Jesu in ah ka pumpi hi ci mawk ahi ve maw le. Jesu pumpi hi in ah, hih Jesu pen leitung a om laitak a bang teng sem hiam cih leh, lungdamna thu tangko in ah, mawhmaina thu gen in ah, natna satna in ah a hehcipte khah in ah. Halleluiah. Mittaw mite khuavak nadingin ah, vangliatna tawh damsak in ah, mittaw khelpai, miphakte damsak ziahziah. Tua nasep pen tu-in ah pawlpi in ah tua a maban a sem ding a pawlpi leitungah Topa in hong koih ahi. Halleluiah. Tua Jesu nasep ding a sem ding a Zomi laizomte Pasian in ah keu a ta a kei khamtung gam panin ah, Kawlgam panin ah tangah i bul mahmah pan hong tuah in hong bul khalh in ah, a nokam gam hoihna pen pen hong suan ahih manin ah, hih tak na tu nau pen Topa in a man nei tak a nungta hi Topa in hong deih ahih manin ah, tua hong deihnate mah ta hong sa in ah, tu ciang hong mission na sem lai cih, ding lai tak ah, bulletin pan kan muh pan a nak tak kan lungdam hi. Pasian in ah i pawlpi a thakin a thupha hong pia kim ciat ta hen. Hai le buai. Kei pen ka min Kham Khan Suan hi in ah, tuni laitak ah i pastor pa in ah innkuan meiset nang mawhsak na ka lungdam hi. In ah, tapa thum le tanu khat ka nei a, ka tapa u pen bang, tu kum tang 10 hi maw hi ta maw, tu tak lai, a wan lai to pi, Central Board Examination bawl lai tak uh hi in ah, ken thei na nakpi tak ka nei lo, lo ngetpih le uh cin. Sa tang 10 cih pen Kawlgam ah zong haksa, India zong haksa ve, ei tang 10 maw. Tua ciang in ah tu in ah nong hehpih ding uh. Ka tanu pen sang ka ngai kei in ah, innkuan nga pha hi uh cih tua hong gen nuam ing. Ai le zan in ah, Pasian hehpihna tawh pawlpite in ah, hih tak ah kei bel leng la, leng ka lungsim leng la hi lo ve maw. Noah pa hong tum ka hi a ci ka hi ve. Inn hong pha hi, innpi hong pha hi a ci maw. Tua in ah mai mak tak ah hong gen ding ka hi. In ah tun ka hun ka kipat lian pen nai 6 le minute 32 khawng hi maw le. Tua pen zong na theihpih le uh cin cih zong hong gen masa nuam ing. Ka nihna ka kipat lian nai 6 le lam ci in maw. Tua in ah nai 7 lam ciang hong nai ciang sa, 7 lam mai lo khawng lam nang sam le maw buang in ah. Zai tak in ah, makaite thuciamnate na hum sia zong ka na ding a, Pasian kammalte ka na pulak a, tuni na pi ding in zong hun pha hong piaksak in ah, Pasian hong hehpihna thupha le pawlpi sunga makai siate a kipan upa makaite thuciamna le, bangci dia, na innkuanpih pa uh maw, thukhua ka hun hong piak man nak tak ka lungdam ahi. Tua Pasian hong dinpih ding ahih man le, tuni na za ding thute hangin ah pawlpi a ding kilamthakna le theihna khalam a na khantohna ka hong piak ding cih nak tak lamen ing. Tua in ah, zai tak in ah wholesale ka na kikup pawlkhat, a kizo mel lo khat pian a kikhawl khat om in ah, tin siapa in zong zan a te pawlkhat tawm khat hong pai lo te in ah, a za kik le hong gen thei le cin maw hong cin a ken ka kikip hi pen mai in ah, tua i ciang in ah, a masa pen pen a ci le hang. Lei ta, Timote masa a lian 2 a neu 4 na bang hong hiam cih leh, mi khempeuh in gupkhiatna ngah in, thuman thutak a theih ding Pasian deihna ahi hi ci. Pasian deihna i cih ciangin ah Pasian lungtang a lunggulh hi maw, kai maw le. Pasian lunggulh lian penpen bang hiam cih leh, leitungah mi khempeuh in gupkhiatna ngah ding cih leh Pasian deihna lian pen ahi. Tua in ah tua gupkhiatna ngah ding tua kisai ah hih i ngaihsut ciangin ah pawlpi ta maw zong hi pah a, thu khat panin ci lehang, hih pawlkhatte in ah leitungah na lamdang ahi zongin ah, maw, na lamdang ahi zong damna ahi zongin ah, Pasian bang na tuamtuam le, na mei le khana ci nai maw le, tua pen tangnget pawlkhat om hi. Te tangnget, a tangnget in ah, tua hi, South Korea, Seongnam Baptist Church te pastor pa, Doctor Pi Lung Kim a cih pa, Yangon hong pai in ah cih kum hiam khat in ah, man bang hong gen na hiam cih leh, a tamzaw in ah, na lamdang pen tangnget uh hi ci. Nget ci tak a tangnget in ah, tua pen nget ding zong hi sam dan nget na ci te ta zong in ah, hih na lamdangte na damna i cih hong leh, a tuamtuamte pen nget i lo zaw in ah, lungdamna gospel i nungzuite hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Lungdamna, Pasian lungdamna thu tangko peuh lehang, gupkhiatna thu tangko lehang, tua gupkhiatna i nungah nget, nget ta thei lehang, tua in ah na lamdangte in ah a nungzuite in tawh tung zaw a, i sep ding pen lungdamna thu tangko ding zaw hi ci in ah, na gen ngei hi. Tua bangmah in ah khat hong gen pak leng teci panna kawm in ah report na dan in ah ci ding in ah, Monpi ni a Pasian nasem in ah, 2000 kum in ah ka Topa na tung suk in ah, 2003 kum pawl ding in ah, bang hong pia hiam cih leh, zan a ka gen lo a dang hong gen, zan a hong zan a dang hong gen in ah, Sui Zen Zong a kici, A sen kuan a tung khin khat. Inn kimai ngah lian ka hi ve ua. Ka inn kimai ngah lian in ah, amah in pen ute nu ngei ni in ah. In Topa pen ka omna khuate in ci pak mai in ah, ka vengte un ah, sia aw, hih pa peuhmah a huang sungah na zi na tate pai kha sak peuhmah ken. Amah zong na huang sung siksak ken, ong bung ding hi ci. A sen sang mahmah in ah, Sui Zen Zaw sen kuan a ciang tung ta in ah, amah huang sung peuhmah sik kha ken ci mawk hi. A lai sai hihte mah Topa in deih hi lo maw, ci ta hi kei ngaihsutna pen. Hihte mah ngasa bang a pite hi lo maw, hi ta hi. Ngasa pi man peuh lo a nui tam peuh pai thei ci a ngah. Ngen ngen na, ci pak mah to in ah. Khat vei, zingsang khat pai in ah, "Pu Cing Wen, na i dok kong thei dia ko ci, oh, pai ko sia, la ma sia," ci kei, ong pa kham mah pai in ah. Ka lut ciang ah, sia ken zong, no Christian te hi, pathana doi ci ko le, tua the Lord's Prayer, Topa thumna, kei zong tua pen, ngah ka hi ong ci lai ah hi lo. Ma ka bang gen suk, tua siam sa ka siam le, a pek pia ci thei ci nai le. Kei bang Kawl pau le ei pau ngah le, Mangpau ngah khol lo ka hi le, amah bang Mangpau ngah lo sia ni le. Ong ci sia, sia khia tak lo le mu. Ka bang maw, na hi koi pan a thei hiam ka cih leh, kei mission sang kah ka hi hong ci hi le lam ah. In tua hi na, tua pa pen ken Jesu gupkhiatna thu gen in ah, Pasian in ah mite a it zia. Tua ciang in ah, minam deidan nei lo mi khempeuh Pasian in ah ong it leh, ong gum nuam mah hi ta, teci pai ka gen tuktuk. Le aman zong, ai, sia aw, na thugen pen sang huai mahmah in ah, bahututa kingah mah ong ci in ah, bahututa ngah le kong gen lo. Tawntung a ding nuntakna le sihna teng sai thu in ah, nang hututa ding ngai mah ong gen lo, ai, ci kai mah. Halleluiah. Aman zong, okay sia, okay ci sam sam zo la in ah, motivate hi sa ding le. Tua tawh, ci pak ni in ah, Yangon ah tentan khat om in ah, kha khat val deuh tentan ka a va om in ah, tua ka cih a suk ciang a, ka inn uh kimai ngah lian ahi bang mah in ah, a zi pen Khen Wen hi, Khen Ta Yi hi zaw, a zi pen Khen Ta Yi hi in ah. Tua a zi Khen Ta Yi in ah, kei ka man tawh, Yangon pan a, Mawlamyine ciah suk pai lel len pen. Ong en in ah, sia aw, sia. Na sin kai na huata na u ni pen, a si le kuma myo ni pi ci maw. Huata lai ta ke tai ci maw kai le. Na sin kan na u ni nong si san ta ke ci la. A bang si ka wa ci kyo ka bang. Inn kong a koih in ah, lungtu a pin ah tua tawh. Ama inn ah, kei na lut nai lo, ama inn ah lut phei kai ni. Vai tung pen ka lut phei leh, a lungtak tungah na lum in ah, mah pen hih dawi pian tawh thei sai te pen ci mawk leng maw. A inn sung nam seng ngiat e. Nam khat nei mawk e. I nam tui khol lo si nei maw, zong sa dawi khol dawi ka pin ci leng maw. Tua kei zong a lut na gei a, kum in suk in ah, U Theng Wen, nang kong gen pen Jesu kiang thu na ngen lo na hiam? Kong i bang Jesu kiang pan thu na ngen lo na hiam? Tua Jesu in tu na, na natna pan in ah ong damsak ding hi ci maw, hopih thu ngen nai lo ve. Tua ka i suk leh, a mit kang lo kei in ah, a mit si lai lo, a lai lo si mata om in ah, a mit phe lo mawk e. A mit phe nawn lo in ah, hih a mai kong khawng a tua, mi exercise ci, a san tiu te a leu khem mah maw. Tua te hong vak zai zai maw hi khawng a hi. Hong sin ne zo zen ci lai lai hi ve ci bang ci lai a ci pian in ah. Tua kei zong a gei a hu ding in ah, Kawlte in a lu khawh in phal lo hi ve maw. Kei zong U Theng Wen, hehpih takin ah, na lu tungah khut ngai na tua. Kong gen pen Jesu na thu na sang nuam in, nong sang le hiam ka ci a ci in ah. Kei si khua khua ni lo, na khut bang bang mai, ci zo lai si. Tua bang lian din zen zen lo hi ko si. Ong lo lo ha, kei ma kei a huan ngen na lo to, na tungah khut ngai ko, i ngen na to pa, ci na, thu ngen sak pak ci na hi maw. Tua lai pen kham pen lo kimawl mahmah i cia kei bang cik ma tua na ko, a thei mi mahmah lo hi maw. Tua thu ka ngen le, ka thu ngen sunga, tua U Theng Wen, tua a ci na pa pen. Tua ong thau thei na, cin ong thau thei na, lungdam mai le ong thau thei, ka mitkha mu, mitkha si leng a, mitkha hi lo a, a hak kel ka la en to ki ba me, en kel mit si thu kel mit si. Wa dia cin a, ba ha ding mai lo le lo la. Thum vei tak ka mitkha mu ka thu suma. Tua ong thau thei ke mo. Ka deih gawp lungsim pi hi cia ka sei pu ye hi lungte cihna. Tua thu ngen khit ciang a, kei zong thu ngen khit ciang a, Jesu na kong ngen hi cihna. Ka ei na tho deuh suai lo pa ngei ngei na ngei kei ta. Ka lam mo ci dan ni a ci. Kei zong, ya liang khong lo ko na U Theng Wen. Tua ka gen Jesu na. Na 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 hin ta. Dam ta na thu ve U Theng Wen ci tho. Ka ei. Ka hopih ong tho maw, ong thau tho, teu na pau lo, ci ci na, kimat ci le le. Kawlte in ah pho wei le a cih tawm ve maw le. Luang hong nungta cihte. A sungah dawi kilo khat nungta hong tho kik ai maw le, lau tak sa mahmah. A thu sung nei ngei ngei lo ka ciah lau ngei. I ki vat zel. Tua ciah man tua Kawlte pen a kong ngei lutna ah, hita, bang cia, tui dawn ding tau hi u sing, mu len, maw le kong ngei lua. Tua pen, a sing ding a, nga lo hu da ka ta, a hi kiu kiu a, koih thei ven, maw. A tua pen hong ina, a lu a hi chu koih ven. A sing hong ina, ka hong dawn hi maw. Hong dawn tua hai, a suak le le, a mai hong piat dai dai, maw. A mai hong piat dai dai na, a si kia, ke mo i nga, piau ni nga, piau chu ta o, ke maw. Ka lak pek mah cin a dang takpi mai na bang dan ni a ci kei bang dan lian nei lai maw. A lamdang mahmah, tu dong mah dam suak hi lo. 2003 kum ai tua pen maw. Dam suak hi lo. Tua kong gen na hang hiam ci leh, tu in a thuk mite in a lungdamna thu tangko ding hi bek a. Na lamdang peuh nget ding hi lo hi. Amen. Lungdamna thu tangko peuh lian maw. I innkuan sungah lungkhamna khempeuh lamdangna pawlpi tawh kan hong suaksak ziau ding hi lo. I pawlpi na siam ding pen lungdamna thu tangko ding hi a. Gupna thu gen ding hi a. Mite hong Pasian in amate tankhia hi, gumkhia hi cih thu tua lungdamna thu pen mi lim i tangko ding na hi. Tua leh guai tam zaw leh i theih khiat tak hiam cih leh, lungdamna thu tangkona pen siate tavuan kici mawk hi lo. Tua leh, tua sawl a lianpi i cih, Mate le 28na sungah, note a cih kuate gen ahi a leh, thu-um mite gen ahi aw. Note na vak kawikawi lungdamna thu na tangko na cih pen ahi leh, no pastor te na vak kawikawi na ci zenzen lo ahi ve. Piangthak mi khempeuh, thu-um mi khempeuh, lungdamna thu na tangko un, leitung buppi na vak kawikawi un la. Minam khempeuh nungzui suaksak un ci ahi ve. Nungzui suaksak. A tam zaw in a, pawlpi sungah crusade na tak kihanciam hi. Tua ciang a camp bawl pen kihanciam mahmah hi. Kum a sin a kha vei ta bang sak lam a kibawl daudau kei maw. Tua tak a hong piangthakte pen peuh nang le nang zong mi hi ta cin a, nang le nang kito delh ta uh ci bang khat a, follow up la bawl hi ci nusiat ci mawk in a, teci hong pai bawl kha pai na. Tua pa teci bang bang le bang tang hong khom zen diam mu hi zong a lai. Follow up kei mah a. En hi thiam maw. Sungzuih ding e, kithuahpih ding e, making disciple, nungzui bawl ding tuate maw. Nungzui a suah dong a, tu nau le kong suah khat pen peuh, kei na zong ni ta ci, kam nei ci, khut le khe nei ci, nang nuntak ding zong cia nusia, ai ci koih dak tawh kibang hi ve. I Khristian nuntakna sung pawlpi nasepte maw. Tang e peuh mah nusia le, bang suah le tam maw guai. Vansan lei hiau le tua. Kip lo khoi le na mu. Tua ciang a, i kep ding e. Zun le en maw siasak ding, bang cia ha sia an pe ding, nawi pe ding, kep to ding maw. Tua bang a, a tawpna, ei ciang phak le mah le an zong, bang cia, ama tau hong sem to ding e. Tua hi na, bang hiam cih tu na, i pawlpi sungah. I pawlpi sungah i sep ding bang hi ciang nungzui suaksak ding ahi. Nungzui suaksak. Tua ciangin a, piangthak mi khempeuh na thu gen ding hi a. Piangthak mi khempeuh lungdamna thu tangko ding hi a. Siate tavuan te zenzen lo ahi. Lai Siangtho Topa Jesu in a, thu-um mite bang hong gen diam cih leh tuu tawh hong gen ding ahi ve maw le. Thu-um mite pen tuu tawh hong gen ding, amah pen tuucing, tuucing hoih ka hi ci ahi. Tua in a, amah vantung a kahto ciangin a, amah na, hih tak a thu-um mite pawlpi pen tavuan hong pia in a. Tua tak a, tu laitak i pawlpi a kem i tuucing hiam cih leh i siate le i upate hi mawk ahi maw. Tua le siate le upate pen gupna thu gen ding hi mawk le piang lo ahi ve. Khat gen bang ni in a. Tua tuute amah hong khan nading in a. Tuute amah bang hong khan nading in a. Bang pan a hong khang hiam? Tuute bang ci hong khang hiam cih leh, tuu a pate tuu ci thei mah maw le, tuu hi pa sia hong khawl pa tuu. Sheep ci maw le. Tuate pen hong khan nading a, tuu a pate le a nute hong kipawl in a, tua bang hong kibeih lai in a, a nute hong gai tua ciang a tuute hong suak in a, tuu pen hong kibeih lak in a. Tua tuu hong kibeih lak, tua hong suakte pen tuucing pa in a, hoih a kem ding in a maw, khanto ding in a, natna hong a neih le a natnate en ding in a, sui nuh ding in a, nawi khawng hoih tak a pia na piak kei leh hoih tak a pia ding in a maw, tua tuucing pen hoih tak a, tua tuu leute tua piak ding. Hoih tak a a kep ding a maw le. Tuute a khan ding a, tuucing pan tavuan nei kha lo hi a, tua te pen thei hia lo hi. Tua ciang i pawlpi hong khantoh nading a maw, hih tak a ei thu-um ei tuute pen kibawh dan siam mahmah kul ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh, Lungdamna thu tangko ding hang a, sang naupangte zong in ah, nasemte zong i company-te ah, i sangkahnate, i siamna i bawlnate ah thu um lo mi tampi na om lel hi ve maw. Tuate kiangah i theih bangmah in Jesu thu tangko in ah, Jesu in hong it hi lo maw i cih in ah tua in na lianpi tak sem thei hi. Mi khempeuh buk in ah thu tangko ding hi a, tua pai le pawlpi hong kibehlap, i pawlpi pen hong khangto lo le hong kibehlap to ding hi cih thu zaitak a thu in tua a tong in ah tua report a hong pia kik suak hi, nakpi tak lungdam hi. In ah In tu sun in ah, a sun in ah, ki zel e maw. Pasian kammal kikup ding in ah, kong ken Lai Siangtho pen hong sim ni in ah. Johan masa lian 5 a neu 11 le 12 hi in ah. Tua pen hi kei tawh Lai Siangtho ken Kawl lai ve tawh, kei sia Kawl lai dan in ah, direct in hong gen suk mai ning in ah. Johan masa lian 5 a neu 11 le 12. 11 pan 10 khawng ci mai ning maw le. Tuate kipanna in Pasian in eite nuntak tawntungna hong pia a, tua nuntakna pen Tapa sungah a om hi. Tapa a nei mi in nuntak tawntungna nei a, Tapa a nei lo mi in nuntak tawntungna a nei kei hi. Hih takah Tapa a nei mi le Tapa a thei mi cihna thei ciat en lai pak ding hi a, zaitak zong thei reu hi na. A tamzaw in ah Jesu pen thei in ah, tua theihna pen a nei kisa a tam tak ki om mawk ahi maw. Jesu thu pen thei thei cih tak a thei in ah maw. Thei mahmah in ah ahi zongin ah a nei lo ahi lam pen a kitel lo a. A kilamen khial tak i lo Khristian tampi tak om ding ci kei bang ka lungsim phawk kai ka lungsim zong vei mahmah. Theihna pen neihna hi lo ahi maw. Zi nei pasal nei le hang tua bang tua bang tua ci ci pen a thu a kitheihna pi i neih matan pen i lungmuan pai kitel mahmah lo maw kai maw ci maw i na. I theihna pen a nei pi nai lo. Tua ciangin ah Pasian in eite nuntak tawntungna hong pia a, tua nuntak tawntungna pen Tapa sungah a koih hi. Tua manin ah Tapa nuntak tawntungna a neite in ah Tapa a neih leh nuntak tawntungna a nei hi ci e maw le. Halleluiah. Halleluiah. Hih nuntak tawntungna koi sungah om hiam cih leh Tapa Jesu sungah om in ah, tua Tapa Jesu pen i ngah a i neih leh thei lo ahi lo. Tua Jesu a theite nuntak tawntungna a ngah na ci lo, pai peuhmah ding zaw hi ve na. A thei na ci lo mawk in ah neihna na ci ngiat lo ahi ciang a maw le. Tua ciang Jesu neihna ding in ah maw. Tapa nuntak tawntungna i ngahna ding in ah Jesu pen neih kul hi ci maw. Tua pen a tom in ah zaitak a gen pen hong khia suk semsem ding in ah. Hih takah a thei ciang lote bangci banga nuntakna hong kisak hiam cih theihna le neihna en ka suk pak ni maw. Nei lopi a theihna ciang lel tawh a lungmuang khate pen Pasian mitmei veng mah ci e guai. Pasian in hih bangin sem, hih bangin gamte le Pasian in hong ngawl kei kha diam maw cih Pasian muhna ding khual khual a nuntakna pen kizang ahih manin ah khialhna tawm ci lo hi maw. Tua hi napi na pawlkhat a theih ciang lote in ah Pasian in mitmei veng lo in ah amau ut maw, amau duh, amau lungsim sungah lung khempeuh phialsep mang mawk ahih manin ah Pasian mitmei venna om lo hi. Bang hang hiam cih leh tua mawhna sungah nopsa suaksuak in ah, bang hang a nopsa suaksuak hiam cih leh amau sungah Efesa lian 1 a neu 13na ah amau kiciamteh Kha Siangtho nei lo ahih manin ah mawhna a bawl zong hih pen mawhna hi maw, Pasian deih lo hi cih pen mawhna a pulak ding Kha Siangtho a sungah teng lo ahih manin ah a thei ciang lote pen mawhna sungah bawl in ah kisik nawn lo in ah mawhna sungah a tum cih te. Tena ka cih kuan tawh ca kilawm kim in ah Korea kikhopna pen a hauh pai mahmah hiam cih leh piangthak nungtolh cih bang om lo hi cih pen mawk hi. Piangthak ahih nak nungtolh cih bang om ngei lo hi cih. A nungtolhtolhte pen a piangthak taktak lote hi cih hi mawk hi. Tua ciangin ah hih takah a nungtolh in ah tho zo nawn kei lo piangthak cih bang peuhmah a piangthak lo hi. Tua pen a tom in ah bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in mi lungsim hei mawhna hong phawksak thei, Jesu hong musak tumsak thei cih leh maw le. Kha Siangtho in mi lungsim hei mawhna hong phawksak thei cih maw le. Tua piangthak cih na mawhna bawl na, tua mawhna pen a kisik lo a, tua mawhna sungah zong sang suak cih pen mah pen a sungah tua Kha Siangtho a nei lo na hi zaw hi. A thei ciang lel tawh a nungtate pen maw, a mawhna pen kisik lo. Sianginn mahmah le Khristian tampi takte a nungkham huai mahmah, a nuntakna sungah siangtho nuntakna nei het lo maw hi. Zaitak in ah, naute tawh biakpiakna ka nei tawh ka gen tawh ka gen. Pian a nuntakna sungah, tua sang in ah, a sang zaw nuntakna, sa lamah, kha lamah i khantoh loh leh, i nuntakna pen i siangtho sak, a siangtho Pasian nuntakna, siangtho nuntakna. Kei bang ka nuntakna pen ah, a deuh in bel gen khin man kei ni in ah, ka nuntakna pen kei le kei, mihing mihing unau khat le vei ta muang le ding khawng e. Gupna ta na ding lai yang sam kei na tua sa. Hi zaw, hi bang maimai zaw ci nong tam nuat te maw. Tua te i nuntakna tua hong kai tua lam in ah. I nuntakna pen hong kilangkhang thei lo, hong lo te i nuntakna hong giksak lo maw. Hong khangtosak lo. Taksa hong khangtosak lo. Kha lam zong kisuanna pen hong ding lai pai na kikhangto thei ngah lo maw kei maw. Tua ciangin ah, hih a tamzaw, kei bang lam na ka sak mah dong sia kai ve. Khai ni lam sia kai ciang ka pong tun zaw. No koi ta no, khai ni koi ta ngah no wa koi ci le. Ka lai tam le le. Khai ni ve kun bong bang tam ai ci zaw la. Dei za za e se di ai ci mo. A nam za biau biau si a ci kai ciang ka lai mo ka la. Ci na. Ka ci nuntak bang hiam cih leh ka guk khiatna thu thu kisai khol mi kha mai te lam khat pai na maw. Nuntakna semsem ta lecin bangmah tawh na piang het lo a, khangto kei lo a, na sepsa a thupha na het lohna, na tun na tawh za bang na khol thei kei lohna, na zumna tawh bil bang cing lo den kei lohna khong pen maw. Khat vei tua, tua hi cih phawk lian khol lo hang a, Pasian thu a piak tak ding hi nuntakna, nuntakna siam i neih loh man khong na hi mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. A siangtho Pasian nuntakna siangtho hong nei hi lo mai. Bang teng le a siangtho nuntakna neih teng Topa siangtho pan nang ngen ni. Kei bang a siangtho pa le na tawh a suakta khai le kum 10 pha nai kei lo, kum 5 khong a ban ding kei bang maw. Ka siangtho ving kia na suak nai lo. Tua bel a pin gen le ang sum bai thian na. Tua dan na kisuakta lo thei maw. Kikhat mak nai maw i nuntakna. Tua ciangin ah, hih takah, a thei ciang nuntak, Jesu pen theihna ciang nuntak a om khate nuntakna sungah, la siang thak sungah, Judah siang kha zo i cih kong en pai. Jesu tawh an ne khawm, Jesu tawh kithuah khawm, sum kem bang hi zo mah lai, nungzui te lakah. Sum kem bang hi zo lai, muan muai mahmah maw. Ai a, bang pen ngetin na ne cih ciah hi mah maw. An na heng lungheng cih e maw. Kha tai pa tak lungheng a cih pa na ngen na. Tua ka tawh na Jesu si na ding a hih pi tawh na hi maw. Tua ka tawh bang ya Jesu tawh an ne khawm pi lo khawm a kithuah lo pi na. Jesu pen thei taka thei a man maw. Na thei lo bang hun a ei mu, bang hun a an ne, bang hun a zui tawh kithuah hiam. Koi taka bang hun a bang se na cih til se na a tel a ne tua Judah sia kha so ina. Ai ma tawh na Jesu hong na heng pa hi na. Amah le amah va gui awk in va si zo, va si zo mah lai amah maw. Jesu thei hi. Theihna ciang tawh koi nuntakna. Guai. Kilamen khial kha ding. Kilamen khial kha ding. Tuate theihna bek ahi lo. A nei taktakte bang hiam cih tawm khat gen suk lai ni na. I nung bei halam mawk in nai sei sa dek tak mawk in guai. A neite pen maw. Efesa lian 1 neu 30na sungah gen bang mah in ah, thu-um mite sungah Pasian Kha Siangtho in ah hong ciamteh hi ci a gen hi la. Tua Kha Siangtho in mawhna hong lam in ah, thuman lampi ah hong kha hi. Mawhna a bawl khak leh zong kisik kik nading in ah tua Kha Siangtho in ah lamlak ahih man in ah puksuak cih om lo hi. Late 37 tang 2 le 4na. Tua ei lai ko thei kei mah lo in ah ko la a siang lo hi ta hi, ka hi hai na ko masa hiam. Kong lo tu i ci a ka ya sim pe pe ni. Tu tu tua ya ni te nu i. Tu tu di le do le song ya do ma yau ya. Ka ya sim song te mu i le do ne ci mo le. Kong lo tu i ci a. Thuman mite zuih lampi pen ahih leh Pasian in a en te, en tawm ahih manin ah, a pu zong in ah muktuk suak lo hi. Halleluiah. A tu zong in ah Pasian in a khut tawh len thong pi hi ci. Pu kinah na thawh kik kei mawk le maw buai. Ong kong kik ding. Topa thei khak lo. En Jesu thei bek hang a. Pasian hong na thei khak lo, i hi khak lo pen. Zong ngaihsut mahmah si hang maw. Midik mi a pu zong in ah pu suak lo ding hi ci te la suak suak mu ding a ni a maw. Tua manin ah, gentehna in ah, David kumpipa bang en lai hang. David kumpipa pen Pasian lungsim thuakpa kici hi a maw le. A tung den bang theihsa hi in ah. A Bathsheba tawh mawh in ah. Bathsheba tawh mawh in ah, kong thei lo ding sa la na i ma ong phiau phuak ve maw le. A ong phiau phuak ve. Ka Kamsang Nathan in ah, kamsang hi a, Pasian hawh kum hawh ahih ciangin ah, Nathan pen kumpipa kiang hawh, David kiang hawh in ah, kumpipa aw, na gam sungah a kilawm lo mi khat om hi, thu khat za ka hi. Tua in bang hiam cih leh mi khat in ah, a tuu tampi tak, mi hau a zen tuu tampi tak, tuunu tampi tak, a tuu la sim nei zia zo napi in ah maw, tuu bang nei napi in ah, hua takah daipam ah kil ding khat a om, meigong khat in ah tuu khat bekbek a neih pen, tua mihaupa in ah ama nopbawl nadingin ah tua meigong nu tuu khat bek a neih gawhsak mawk in ah, ama tuute bangmah ci lo in ah hua meigong nu a suk mawk hi, kumpipa aw cih leh, David kumpipa, tua bang gam sungah maw, manlang tak Topa thah ding hi ci maw. A cih leh Nathan in ah, kumpipa aw, na khansau ta hen, nopsa ta hen, na tungah daihna om ta hen, tua meigong nu tuu a gawhsak pen nang na hi ci maw. Nang hi teh ci. David in a mawhna hi mawk ciangin, nu ei, Topa hi zen mah ve maw ci-in ah, a sungah a neih Kha Siangtho in ah a mawhna pulak ahih ciang, kisik cih tak kisik in ah, Late 50 na thong pua hi. Late 50 na thong pua hi. Tui tak tui, Topa aw, ka nu sungah tui sik a ka om lai kipan pia a mawhsa ka hi Topa. Tui na ka lungsim kitamsa in ka mawhnate hong maisak in Topa, kei mawh lua ing ci-in ah, Pasian hehpihna tawh khuamai suan in ah hong kilimkhuk kei in ah, Pasian mai-ah hong zong a, Topa, a kitamsa lungsim tawh nangmah kiang paite nangman kuamah nial lo hi lo na hiam Topa, ka mawhna hong maisak in, mawh lua ing, khial lua ing ci-in ah, Late 51 na sim le lo ci. David in kah la, Pasian mai-ah a lungsim kitamsa na la a kipua hi. Hoih mahmah hi. Jesu a deih taktakte maw, mawhna a bawl khak hial leh tua mawhna sungah zongsang cih om lo in ah, a mawhna pan a taktuk kisik lian ahi. Halleluiah. Halleluiah. Unaute, Jesu a deih taktakte nuntakna maw, a nuntakna hong kilamdang tak hi maw. Zom suk suak bang ni in ah, hi takah Luka lian 19, neu 1 pan 10, a la sim sim man nawn dah mai ni in ah, Zekhe thu hi in ah, tua tawh khum suk ding maw. Jesu tua banga a deih taktakte nuntakna le a theite nuntakna a kilamdan zia. Jesu a deih taktakte pen tu in ah, i genna tungtawn pan ah ei, kei pen a thei ciang ka hiam, a nei ka hiam cih maw, i nuntakna ei le ei pen tu i kibang zia, i kitheihna ding hi maw. Lai huanna dan a ei le ei pen lai i huan kul ei. Pasian sittelna hong om ma maw, ei le ei kisittel le i thuak nuam zia lo hi. Pasian in hong sittel baih lo hi lo. Baih mahmah hong a na le Pasian in na baih le cih kham kham hang a. Pasian in mi cih zia lo hi. Akhan te innkuan bang peuhmah gal kizo lo hi a, i ciang a, Jeriko khua sing zawhsak a zong lungmuang mahmah, Ai khua sing, tua tawh galte van peuhmah bangmah lak phal lo. A iang Akhan in ah, pawi puan le, bangci dia, sum san hia le, pawlkhat in a sel sing lo ka i ciang a, tua Jeriko sang a, a niang zaw tham bek khua lo ling leng, Ai khua ka sim le le, cih tak a le lo i ciang a, a sim tel cia tua Akhan te innkuan in ah, Akhan in a cia lo ni, tua tawh van na sel sim lo ka i ciang a, tua tawh gal le le a. I zeisa in ah, Pasian cih sia lo hi le. Akhan in suan a khak teng, ama bil lam teng pai bok ci-in ah, biakbuk kong ah, i tak a, lei kam kai in ah, pia pia vangsak sia le bok. I Kawlgam dan a na le mu ci bang vet mah lo mah. Pasian. Ong hih mah la tang dong vet lo hi buai. En bel i na Pasian tawh thei lo ha maw. A kihta hoih Pasian hi ci ong i thei tu mah mah le buai thu ni te maw. En Pasian bel ong mai sa sa ha maw. Kha ciang a, tuni tak a, hi America gam ah na bill te uh kumpi in hong maisak ngei hiam? Sung kei le, kha ciang a na inn bill khawng sung kei le ci. A tawpna lam lai-a a dingding mipil pipi pawlkhat tam mi tawh pen tuate in a kitung thei nuai ve maw le. A na om lo e, na le tu ci lo a om lo hi lo ka maw. Kumpi in hong a na dek lo ni. Tua hi maw kai cia, tua bang Pasian tua dan lian mai maw kai maw. Mawhna pen kha cia maw bai na, a maw bang kha ci nam ma a ding ci maw kai. Tua bang mah in ah, ne le dawn khai, ne le dawn tawh kisai a lim a duhte ne le dawn khaici tun. An kuang khaici tun. Sum le pai deih, a tam a deihte in ah, na deih zah zo khaici, na deih ngap zo khaici, tang khat tang nih bek khia le cin tua sum le pai khaici hong to ding a. Itna deihte in maw, itna khaici mah tuh le cin, i tuh khaici na mah i a ci lo. Limna tawh kibang hi ve. Limna en ding a. Mi en ci pah. Ang lui sai le le. Khaici ding ci ve tua dan in lai. Na deih bang bang tuh le cin tua pen ong. Hong kileh kik ding in. Newton ni amah ciat thum met tua, a ciat thumna bang hiam cih leh tang 10 a sim ding zong hang el ding a. တစ်ယောက်မှုတိုင်းကို ရင်းနှီးပြီး ဝိ lai ah ဘယ်ချင်ဆန်းချင်တော့ တာဝန်တရားကို စစ်ရှိကြည့်တယ်။ Hih takah Samuel pen bel Seikong a tang bel ka tuh leh Seikong a mah တာဝန်တရားကို mai mai na ka nak tuh leh nak na dam tuh leh dam na ci leh တာဝန်တရားကို ci pen la si tuh mah mai tuh. Na mawh bang kha ci a bel ci tuh hi lian leh bang bang ai na leh na mai tai na leh ko na mi mai tai leh mai bum ge mai na mi mai tuh te hi ko mo ci. Kei bang ka mel hoih khol lo ina. Nuih mai kai ka ci mawk ni, ka nuih mai mai na kai teng ma sin mai ze ina. Ka ta te ka ta pa deu pen. A le lo pa na hi teng mi ma bawl hiam ci. Bawl mi ma bawl lo pa pa mo. Nuih mai kai ci a ka nuih mai mai na ka vun mang ai ci sua. Ka hoih lo ha ma mai tai pha dong se lo de mo kei bang. Tua ina, hih takah Jesu a nei leh a theite nuntakna, a nei takte nuntakna bangzah dang hong kihel hiam cih hih takah, Zekhe nuntakna en pak ni ina, Luka 19, a neu 1 pan 10na hi ina. Hih takah mangthanna pen a tuamtuam om mah hi maw le. Mangthanna pen a tuamtuam om hi. A tuamtuam te lak pen a takah Zekhe kici pa pen sum le pai deih lawmlawm ina maw. Sum le pai deih lawmlawm ahih manin sum le pai deih lawmna tawh a lungtang le a mantak pen Jesu tawh a na kigamla mihing pa ahi. Sum le pai deih lawmna tawh amah a hawh lungsim uh hi zen hi leh kumpi na pe khat, tax pe khat ka uh a cihna mah deih ka sawm ma a ka bek ina a pe khat pen kumpi a tu ina a la seppihte pen 5% mah hawm amah a dang hen tawh ai ta mu den ki tua dan ai ciang. Tua ciang a pen sum le pai na ka ding kham lo ai ciang sum le pai la ka ba na huai ham nung dek tak mai. Tua tawh a sum deih lawmna zong tua mi dek ci mai le ki bang khem ko pen sum deih lawm lawm ai ciang. Ahi hang a tua Zekhe nuntakna pen a tawpna a sum le pai neihte a zonzon teng ina a nuntakna a kisam ama lunggulh nuntakna a kisam lungnopna kucing pia lo hi ci hong theih ciang ina Jesu hong lunggulh hi. Halleluiah. Jesu hong nuam lamah mah hi. Jesu hong nuam lamah mah ina. Jesu hong nuam lamah mah. A mu lo pha ma Jesu thu za maw. Jesu thu na kigen za ina tua Jesu Nazareth khuami Jesu ci tua bang tua bang tua bang hi ci. A zak teng khempeuh na tawh lunggulhna hong pia ahih ciang a, a nuntakna ama a ding a Jesu pen a kisam tak hong thei, hong thei ciangin ah, hong thei ciangin ah Jesu pen zong a hong pai hi. Jesu tu ding a hong pai na, Jesu a hong pai ci a zak le ciang a va pai te. Jesu le Zekhe kal ah a dalna om hi. Jesu a liah kawte hiam cih leh biakna makaite, nungzuite hi zen ahi a. Zekhe le Jesu kal ah a liah pen midang hiat lo thum lo mite pen hi khol lo hi. Jesu, Zekhe bang a Pasian mun mahmah a zong tenten tampi tak leitung a om a, khat pai na Nehru Gandhi mah hi a, Mahatma Gandhi, Nehru Gandhi maw le. Tua in ah Khristian te Lai Siangtho pen hoih mahmah in ah, a yang Khristian te pen en thei en thei lo ahi. Ei thu-um pawlkhatte, ei Khristian tampi takte hi ngaihsut khiat tak bang hiam cih leh, tena khang bu sorry, thu kia le kam bu kia kia ka cia. A si kam ka cia, sorry, sorry. Ina, tua ciang a, ya, Mosi nung a kici pa, tua hi, Mosi, communist te i a siapi pa ci pak mai na tua pen bang pen. Nidang ina, a neu lai ina, gilkial mahmah, cimawh mahmah ina, Anglican temple khat mu, ci biakinn khat mu. Tua tak ah hi Khristian te ina itna nei ina, amau itna nei ci ina, cimawh mahmah kai te, tua temple a pai lem, a siampi pa ina, bang hiam ong nong thei kha ding hi ci, tua lungsim tawh. Tua Anglican te biakinn ah a va pai tua, a kong a va kik leh Anglican Father pa pai hian puan tawlpi tawh. Tua tak bang ci maw hiam cih leh, nang khut nong en, koi tak hong pai hiam, pai hiam cih tak nak tak na hawl hiam cih. Ko gawp ngeingei leh tak a ui hawl a hawl gawp ahih ciang a, tua tawh Mosi nu in ah, ama nuntakna bup piak Khristiante pen, oi, nei lo ngiat lo cia, sem tama Christian persecution ci Khristiante bawlsiat nakpi taka, a hun non David Livingstone mah hian a sem tama missionary hi na a hun mang kihing ko a hun mok ta hi a hun. Tua pen Mosi nu bup bawlsia hi. Ei Khristiante in ah i nuntakna sungah Jesu i neih khit ciangin ah i nuntakna bang ciang kihel hiam cih tua tawh kingah mahmah in ah i gamtat khiatna pen maw. Huai maw, ka sau hiam, kei maw, Pasian kei, Pasian maw. Kei na Pasian, Jesu nungkul hong pai ciangin ah nungzuite le maw, Farisaite in ah maw, Farisai sakite in ah Jesu tawh kinai pen a om maw koih ciangin ah, tuate in ah Jesu na leh, Jesu a tung tong lai maw koih ciangin ah, tong bang a kiu lai ciangin ah, mi lakah neu mahmah ciangin ah mi zong phen zo lo ve maw, Jesu zo mahmah lo. Tua mah Jesu zo mahmah lo a om laitakin ah, i phawk ding khat bang hiam cih leh, tu-in ah ei kiang makai te siam ta ding ah, Jesu i nuntakna pan a kilak hi na hi. Jesu lim le, Jesu mi nong en leh, Jesu i nuntakna ong mu mah ding hiam cih leh, mah ci a, en pak ni na. Tua ciangin ah bang te hi leh, Jesu in ah tua nungzuite le a siahdongte, biakinn makaite na mazak ten dan a khak khial ta mah. Jesu a muh teitei nadingin ah lampi hong zong in ah, amah a tungto lamto hong lungsim nek a, Jesu a mu zo nawn kei ciang lungkia hong kik lo in ah, tua takah mipite pen kantan in ah mun dang a pai in ah, tua tawh lampel ah va makhel in ah, theinghek kungah maw, theinghek kungah na kah, amah a tungto mai ciang a, bang ciang Jesu thei ding ciang hanciam in ah, theinghek kungah hong kahto in ah, Jesu pen na sukep ding maw. Bangte Jesu nuam taktak, Jesu zong takte na, bang takte na, a dal a hak hong pia ta leh, tuate khempeuh tawh kantan a Jesu muh sawnte hi cih tak i mu hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua tawh Jesu in ah, tua bang a Jesu a muh teitei, Johan cin theinghek kungah hong kahto ciangin ah, Jesu zong pai in ah, a nuai tung lian ciangin ah, en to lo napi in amah pen bel za a za Pasian hi a, za a za mihing ahi bang mah in ah, a et to loh hang, a Pasian hihna in tel mahmah lo ahih ciangin ah, Zekhe singkung a kahna nuai hong tun ciangin ah, ka ta Zekhe hong kumsuk in. Halleluiah. Hong kumsuk in. Tuni takin ah na inn ah kong giak ding hi ci. Halleluiah. Jesu zong taktakte in maw, bangzah tak in ah mite, etteh ta cin kei phial ta mah leh, i biakna siate lo makaih siam kei ta leh, i upate mah hong siam kei phial ta mah leh, Jesu a zong taktakte in a muh matan lam i tawntawng zong ah Jesu kim teitei hi. Hong kum mengmeng in ah, amah zong Jesu in ah, hong kum in, tuni tak na inn ah kong tang ding hi a cih ciangin ah, lungdam lamah amah in ah hong kum zong in ah Jesu a inn ah hong zin do hi. Tua ciangin ah, a inn ah Jesu hong tun mawk ciangin ah, ama dinmun pen hong kitel uh lua ahih manin ah, Jesu in ah a inn ah hong tu in ah, thu bang hong gen kha ve maw, ta tua in ah tua bang ah, ahih ciangin ah Jesu in ah tua bang thu a gen ciangin ah, Zekhe pen kisih amah, Jesu hong muh tak a, Jesu hong theih taktak a, Jesu hong neih taktak ciangin ah, a nuntakna sungah a lulua pen hong kikhel in ah, a nuntakna sungah hong kikhel, a huai a mahmah, sum le pai deih luatna tawh Jesu tawh kiom na pa pen, ama nuntakna Jesu kisam ka hi cih hong tel mute, a lungsim tawh a Jesu a lunggulhna pen Kha Siangtho ahi tua Jesu mah in ah, tel mawk ahih manin ah, a kimuh teitei ding uh lampi zong sa hiam maw. Jesu in ah hong zongkhia in ah, Zekhe pen zongkhia in ah, a inn ah tung in ah, a inn ah hong tun ciangin ah, nuntakna sungah Jesu hong zin tun kha hi. Tua hong tun ciangin ah, Zekhe in ah Jesu pen hong tel muh taktak hong neih tak ciangin ah, Jesu kut lopi in ah bang hong gen hiam cih leh, a man lopi midangte neihsa themkhat zong, a man lopi in ah midangte na neihsa ka laksak pek mah leh, a zah li in ka loh ding ci mawk mi nei hi lo. Halleluiah. Halleluiah. Jesu mu taktakte nuntakna sungah maw, a lungsim tawh kikhelna piang hi ve. Korin nihna a lian 5 a neu 17 ah, Jesu, Jesu nei mi, လူမြင်က ခရစ်တော်၌ ရှိလျှင် ei pau ah pakai ta. Khazih sungah om mi mi na kha suak zo hi. A luinate khel in a thak piang zo hi ci maw le. Tua ciangin ah, Zekhe nuntakna zong, ama nuntakna lui ahi, sum le pai deih luatna panin ah, a deihna lungsim khempeuh kilumlet mang in ah maw, kilumlet mang in ah, a deihna lungsim khempeuh piakkhiat lohna tawh hong kikhel lian maw. Halleluiah. Halleluiah. Hong kikhel in ah, mi deihsa a lawkna ka laksak lai pek mah leh, tua ka laksakte tungah a zah ding in ah loh kei ding ka hi ci a, tua mah kut lohpi in ah piakkhiatna lungsim a nuntakna a om maw ahi. Tua bek tham lo in ah, ka neihsa, ka neihsa tawh khempeuh mizawng mi tagahte, mi gentheite ka pia ding hi Topa aw ci mawk hi. Jesu deih taktak a thei bek hi lo. Jesu deih taktak nuntakna sungah a lamdang kikhelna, a lamdang kikhelna lianpi khat in ah nungzui tawntung hi. Tua pen na lamdang a cin a kikhial hi. Bangzah tua lamdang hiam cih leh, mite kiang man lopi a, dik lopi a, a lamtawn lopi a, mite deihsa, mite deihsa pen a zahtan mi tak a neknek sawm pate Jesu tawh kimu ciangin ah tua lungsim tawh khempeuh kilumlet mang in ah piakkhiatna lungsim, tua tawh a lungsim hong kilaikhial hi. Unau te, Jesu deih takte a nuntakna pen kilamdang taktak hi. Piakkhiatna lungtang nei. Jesu deihte nuntakna sungah nuntakna bulpui buak kilamdang taktak. Tua in ah no hi takah, Lai-Zo pawlpite zong neih man hi lo, neih val lam val hi lo maw. Jesu na it man un ah khamang dang sem nading ah na sumpite uh leh mission na sepna nakpi tak na neihsa na lamsate uh tawh Khazih na tuhte uh leitung ah zong na at pak om kha hi teh. Leitung ah na at lo hang un ah pawlpi milip in ah vantung tung cin ah tuate na thamante uh Topa in ah no a ding ah vanhauhna na khawksak hi. Halleluiah. Na manawh ding uh vanhauhna tampi tak om khin zo ahi. Khamang na tampi tak in ah note uh ngak ahi. Topa in itna tawh kha leh ciangin ah Lai-Zo pawlpi khempeuh itna ama a hong ta, hong ngak ahi. A kikhel takpi mite tungah nuntakna kilamdang a, ngah nopna sang piakkhiatna tawh nuntakna hong kilamdang hi ci. Tawh tuni in ah innte kikhel tawh khum sung ni in ah, Matthai 7 a neu 20 sungah bang na om hiam cih leh, Topa, Topa a ci khempeuhte vantung tung lo hi. Vanah ka Pa deihna bang bang te bek vantung sung lut ding ahi. Tua hun ciangin ah amate in ah, Topa, nangmah min tawh dawite ka hawlkhia uh hi, nangmah min tawh lamdang tampi tak ka piangsak uh hi, hong ci ding uh hi. Tua hun ciangin ken note kong thei ngei kei hi, mawhna bawlte ka kiang pan tai hiam ka ci ding hi ci Topa Jesu in ah. Topa, Topa ci kuate hiam cih leh, cung mite hi. Topa ci leh Khristiante hi. Topa a ci leh Topa lut kei ci Topa Jesu, Jesu mahmah gen ahi. Tua hun ciangin ah amaute in ah kinawh lungsim zawk a suk kha. Vantung kongkhak, vantung gam lutna kongkhak kia Jesu ding ding in ah, ticket hong sit in ah tua ka tong kha. Nidang a cinema zo sin hong ciah ticket hong sit ta na. Le nang na ticket koi ah vantung ding ticket. Topa, ko ni ko lai ko mo. Na min tawh thu gen ziahziah, gospel paipai. Na min tawh dawite hong hawlkhia ziahziah. Na lamdang tampi tak piangsak ziahziah. Topa amau septe hong gen ding hi ci, amau septe. Tua bang septe a gen ding mah ken tua ci na. Mawhna bawlte kiang pan kihen kiang cin ka hawlkhia ding hi ci. Tua hi leh dawi hawlkhiate vantung ah lut lo ci. Na lamdang piangsak ziahziahte vantung ah lut lo ci. Thugen gente vantung ah lut lo ci. Tua kuate lut ding hiam? Jesu a nei mite vantung ah lut ding, Jesu a thei. Hi takah a ko lai-ah Adam a mu uh piu lo tu dok si, Adam a mu. Adam a cin cin a, Adam a tu cin cin le lo le. A langkhat hi, sanda lo pia, thak ma tawh, ama tungah bawl ding a bawl sawm tengteng te, Adam a mu piu lo tu. Tua Topa Jesu in ah, tua vantung lut a paite, om thei ding a cihte pen, Adam a mu piu lo tu dok ci maw ai ci a in ah. Pasian na pen, Pasian deih dan hi lo a. Kipawlpih dan, kipawlpih upadi dungzui peuh a maw. Khat le, Lai Siangtho cih sang in ah, upate khat cih tawh, pawlpi pen kikalsuan kha in ah maw. Lai Siangtho bang ci a ci hiam kici kha lo thei lo hi. Tua mah, na hoihsak dan a Pasian na sem le maw. Pasian thupawlna nam lo, Pasian ciaptehna nam lo ve mana. Nang hoihsak banga Pasian na sem a kici pa aw. Nang kong thei kei pai khiau cin ah, vantung kan hell sungah ong na puat na na hi. Tua ciang tu in ah, phaya ka hin a lu lo in ni lo a cin ci Jesu Khristu ba Pasian na. Pasian deihna thei lo gamtatna hoih ci a hiam cih leh, Pasian deihna i cih a hiam cih, a Tapa Jesu Khristu ni khempeuh um hi ci Pasian deihna. Deihna, Mi khempeuh gupkhiatna ngaihna, thuman le a thei ding Pasian deihna hi ci bek maw. Tua lungsim tawh ina a sungah vangam lut a kithawi a Jesu in ah, no hoihsak dan a Pasian na sem a kicite aw, pai hiau ci a hong hawlkhia lote dingin ah, ei la zong pawlpite zong Pasian deihna en kawm a khamang le sepnate maban kalsuan semsem a, i zang a tangzai zaw a lian zaw a sem dingin ah i pawlpite khempeuh tua Pasian thain man ciang ta hen. Buai. Hi khat in ah,